Тӗрлӗ хӗҫ-пӑшал, пайӗсем, чашӑк-тирӗк тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ ытти хатӗрсем. Чӑваш наци музейӗнче историри синкер кунсене сӑнлакан курав уҫӑлчӗ. Экспонатсене республикӑри шырав ушкӑнӗсем тӗрлӗ регионтан тупса килнӗ. Вӗсемпе Вероника Павлова корреспондент паллашрӗ. Ваня Савельев пӗчӗкренпех историпе кӑсӑкланать. Ҫак огнемета улттӑмӗш класс ачи пӗлтӗр Мурманск облаҫӗнчи Муста тунтӑри сӑрт айккинче тупнӑ. Унта хаяр ҫапӑҫусем кӗрленӗ. Пирӗн салтаксем Совет Союзӗн ҫурҫӗр чикки урлӑ нимӗҫсене каҫма паман. Паттӑр хӳтӗлевҫӗсен йышӗнче чӑвашсем те пулнӑ. Вӗсене сума суса кунта шыравҫӑсем палӑк лартнӑ. Ҫакӑ пирӗн тивӗҫ, теҫҫӗ вӗсем. Вӑрҫӑри истори питӗ пуян. Пирӗн нумай халӑх вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче окопсем чавнӑ. Вот халь эпир ӗҫлепӗр, тӗпчепӗр. И пире, пирӗн отряд валли питӗ паллӑ ӗҫ. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра вӑтӑра яхӑн шырав отрячӗ. Вӗсем тӗп хулара ҫеҫ мар, ялсенче те пур. Ҫапах та малтанхипе танлаштарсан вӗсен шучӗ самай чакнӑ. Ҫакӑ шыравҫӑсене хумхантарать. Шел пулин те, кашни республикӑри кашни районта пур тесе калама хальлӗхе ҫук. Хӑй вӑхӑтӗнче шырав ушкӑнӗсем питӗ нумайччӗ. Эп хам, сӑмахран, шкулта вӗреннӗ чухне пирӗн шӑп хамӑр шкулта анчах вӑтӑра яхӑн шырав ушкӑнӗ пулнӑ. Ахаль пирӗн пӗтӗм республикипе 32 анчах вӑл питӗ сахал. Вара хӑш-пӗр чухне шкулсене пек ыйтатӑн та мӗн тесе ма вара сирӗн ун пек шырав ушкӑнӗ ҫук теҫҫӗ. Вӗсем калаҫҫӗ, эпир халӗ урӑх енпе ӗҫлетпӗр, пирӗн фитнес, апла, капла теҫҫӗ. Вара асӑнни хамӑр вӑрҫӑран таврӑнман тӑвансене, ҫывӑх ҫынсене, хамӑрпа пӗрле пӗр ялта ӳснӗ ҫынсене асра тытасси вӑл ман шутпа кашни ҫын тивӗҫӗ, кашни организаци тивӗҫӗ. Шӑл тасатмалли хатӗр, супӑнь хумалли савӑт тата тумтир. Полина Груздева шыравҫӑ ҫак экспонатсене тӗрлӗ вырӑнта тупнӑ. Унӑн пуххинче салтак кулленхи пурнӑҫӗнче усӑ курнӑ япаласем ытларах. Ҫакӑн пек килсеран фронтра ҫутӑ хатӗрӗсем ӑсталанӑ. Юнашарах чашӑк-тирӗк. Пӗринче хытса ларнӑ пӑтӑ та упранса юлнӑ. Салтаксем хӑйсен хуранӗсене яланах паллӑ тунӑ. Кунта тӗслӗхрен виҫӗ хушамат курма пулать. Хӗҫ-пӑшала хӗр ячӗпе тата сӑнарӗпе илемлетнисем те пур. Ҫакӑн пек япаласем шыравҫӑсемшӗн уйрӑмах хаклӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Никита Углев.